Da gomañs e c'hellomp ober tro ar c'hwec'h leurenn a ra deus an Hellfest, ha pep hini 'neus e doare sonerezh hag e fublik. Amañ a-dreñv din kerkent hag erruet war an dachenn zo div leurenn dindan deltennoù. An Temple, a zo kentoc'h troet war-zu ar black metal. Ar bloaz-mañ 'vo moaien selaou Batushka, ur strollad eus Bro-Bologna, Dimmu Borgir pe Mork eus Norvegia. Daou strollad ha 30 a dremeno war al leurenn-se ac'hann da zisul-noz. Just e-kichen e kaver an altar. War al leurenn-se zo strollajoù death metal, metalcore, metal progressif. N'on ket son-me gant seurt sonerezh. Strollajoù souezhus a c'hell bezañ selaouet memestra. Gwelet 'vo da Blervin Kaset ac'hann da fin an dibenn-sizhun. An div leurenn Main Stage unan ha Main Stage daou zo al leurennoù brasañ. Amañ e tremen ar strollajoù brudetañ. Sonet 'vez a bep eil eus ul leurenn d'eben. Ar bloaz-mañ 'vo moaien arvestiñ deus strollajoù 'vel Megadeth, Mass Hysteria, Dropkick Murphys, The Offspring, Metallica, Queens of the Stone Age. Leun a dud a vez dirak al leurennoù-se bepred, kement hag e diaes abominabl tostaat. Pa yomp un tamm pelloc'h deus an tu-mañ en em gavomp gant ar Warzone. Gant ar Warzone zo strollajoù punk, oi, hardcore hag a bep seurt. A-wechoù traoù souezhus a-walc'h, gant levezonioù rap pe reggae, traoù gant elektro zoken. Amañ 'vin o straniñ ar muiañ pa ne vi ket o labourat. E penn pellañ tout ar festival e teuan da ziskuizhañ war al leurenn diwezhañ ar vale. War al leurenn-se e teuan da selaou strollajoù doom, grunge, heavy metal, strollajoù stoner ivez.